Number 200.
Yekamanga Yesu chitolugile sizaphambo kusoba sizogcela ngitikono thandi noba ukuba umntwana lendawo elona lo ngosabona Yesu kuphelele yathana segameni lakho yazi uba yini ngicela yakwenzeka. Amen. Amen. And all the time, God is good. 300. Oh
ukuba ndihlale phansi na. Ngethuba xa sathi sifumane ivesi yokukhuthaza izishumi nomnikelo, sizafumana iGenesis chapter 28. Kunebalana nje leke ndalifumana. Ndifundeka ngohlobo ke la unotata ogama linguDaka. Lotata wayinefama. Kule fama yakhe wayethi xa elimile kungaphumi iziqhamo ngendlela eyonwabisayo, ngendlela abefuna ngayo, benqwenela ngayo. Waqhubeka elima iminyaka iqengeleka elima, kodwa ke kungaphumi iziqhamo ngendlela ebenqwenela ngayo. Kangaba ngaba ihamba lithi babi ebekhathazeka kakhulu. Ngengaba nxa kufuneka kufike ixesha lovuna, izinto bezifumana, isivuno besifumana ngexesha, ebengakwazi nokonela nosapho lwakhe. Asithethi ke ukuba ngaba akwazi ukuthengisela nabanye abantu abangapha elalini. Wayekhathazekile kakhulu ke lotata. Iqengeleka iminyaka. Uthi ngadibana nomhlobo wakhe, athi umhlobo wakhe kuye ammemele enkonzweni. Nxa efikayo ngolomhla afika ngayo enkonzweni, ngolusuku amenyelwe ngalo, ufika kushunyayelwa ngoThixo okwaziyo ubablesa abantu bakhe nxa besenza ngokwemiyalelo yakhe. Kuthiwa ke lo tata nxa egodukile sefikile ekhayeni lakhe, ufika engacacelwanga nale nto kahle, kodwa siva ngoba ngaba uye waguqa wathandaza. Apha ekuthandazeni kwakhe uthandaza agqiba bhambathise kuThixo ukuba ngaba laa nto beyive phaa, lamshumayele beshumayela phaa, esithi uThixo uyabablesa abantu bakhe abathi bahambe ngomnenelelo wakhe nange-instructions zakhe uThixo. Naye xa thandazayo uthi, Thixo ukuba ngaba uthe wandiblesa, wandisikelela kwesi sivuno sam, kule ntsimi yam, ndakubuyisela konke weshumi. Kuthiwa nxa ndihambibali wahamba waphinda ubuyela entsimini, waqhubekeka esilima, zana nemvula. Xa mane ejonga entsimini, izinto zitshintshile ngoku. Ziye izinto zimnqumisa. Kuthiwa wavuna ke kuba ngaba uThixo emsikelele. Ubuyela ebandleni, udibana nalomshumayeli, uthi kuye, ucela asondele kuye ayomncedisa bayobala isishumi sikaThixo kulaa azanzilo bezivuna phayana kulaa ntsimi yakhe. Elibali lithi nxa ndilimamele ndilichukumisa ukuba ngaba lo mfo kuthethwa ngaye apha ubhambathisile kuThixo nxa ebethandaza. Apha esibhambathisweni sakhe uphinde wabuyela kuThixo. Ezisa okweshumi. Yilaa nto nathi bandla sidla kubhambathisa nxa sifuna uThixo asenzele izinto, siyithembise ukuba ngaba sizambuyisela uThixo okweshumi neminikelo. Nxa besingena kwingcwaba lamanzi sibhaptizwa, kungcwatywa umntu omtsha, umntu omdala kufuka umntu omtsha, sasithi sizayixhasa ibandla ngeminikelo nengeshumi. Kodwa ekuhambeni kwethu kuyabonakala abandla ukuba ngaba ngoku silibele izibhambathiso zethu. Yiloo nto funeka siphinde sibuyele izibhambathiso zethu ngokuxhasa isishumi neminikelo. Umnikelo uthi ungashumelanga wena, kodwa nxaba ngaba umnikelo wakho ukwazi uyofikelela indawo uthile sekwazi ufikelela kuzo. Le verse inapha
Genesis chapter 28 verse 22. Uthi apha uYakobi neli litye ndilimisileyo lasisimiso labo yindlu kaThixo nento zonke athe wandinika ndokunika isishumi saso badla salaza libali kaYakobi apha uYakobi uxa efuna ukuyela kowabo apha endleleni zenzekile izinto kodwa simfumana bakule chapter verse 22 ebhamathisa nathi sizocenga namhlanje sicengana nathi ukuba ngaba ekubhamathiseni kwethu kubalekile sibuyise sifezekise ekubhamathiseni kwethu uThixo akwazi abo thina sakwazi ukufikelela khona ilizwi lakhe lofikelela yeshumi neminikelo yethu wangalamazwi angasenza singonwabi kwindawo esikuzo ukuba ngaba sibuyise okaThixo kuThixo angasonela amazwi athi akuYesu amen amen sathi siguqe nasothandazisa Yehova olihiwa ngikhanyiseli ubuntu ngale moment once more we come before your throne of grace sizeliswe inkosi ngibulelo more than anything dear Lord sivuyiswa inkosi intobana uthando lwakho lusaphuphuma kuthi siyabulela Thixo uthandekayo for your mercies that are new every day in our lives. We don't take it for granted, dear Father. Ngoba Thixo uthandekayo ezinye izinto Thixo uthandekayo osenzela zona we don't even deserve them. Kungazo nje inceba zakho ezintsha imiso ngemiso. It is because of your grace that is sufficient in our lives. It is also because of your blood that is also sufficient to cleanse us. Ngoba we are sinners phambi kobuso bakho Yesu. Kodwa wena Nkosi, we know that you love sinners that are willing to repent, dear Father. Thixo othandekayo yolonto ke Nkosi sinolangazelelo lokumane Thixo othandekayo sirhuqela kuwe mdali wezulu nomhlaba. Simane Thixo othandekayo siza kuwe sizofuna uvuselelwa Thixo namandla onke. Ngoba Nkosi zininzi izinto ezenzekayo around the world. Ubomi esibuphilayo Nkosi bunzima kakhulu mdali wezulu nomhlaba. Thixo othandekayo siyabulela ngazo zonke Thixo othandekayo izinto sisindise kuzo. Iqhawukile Yesu imigibe sasinda thina. Liwili waka ecaleni kwethu wasisindisa not because we are worthy, dear Father, kodwa because of what I've just mentioned, dear Lord. Silapha ke Nkosi ngalomzuzu endlini ebizwa ngegama lakho Yesu. Sicela umoya wakho ingcwele uhlale phakathi kwethu. Umoya wakho ingcwele Nkosi kuyabonakala okubana Nkosi uyemka at times phakathi kwethu. Siza kuwe ke Nkosi with heavy hearts, dear Father, asking for your Holy Spirit, dear Father, okubana Nkosi uhlale enhliziyweni zethu. Sisithi Nkosi sizowucengana nawe, dear Father. Siphila Nkosi kwixesha lesiphelo Thixo othandekayo apho Nkosi sizibona Thixo othandekayo sisimka kuwe mdali wezulu nomhlaba. Sibiza kuwe ke tata wethu mdali wezulu nomhlaba njengebesitsho Thixo othandekayo brother Falten here, dear Father, intobana Nkosi siyalibala mdali wezulu nomhlaba. Sicela ke wena Nkosi usikhumbuze ngezibhabhathiso Thixo othandekayo esasizenzile ngelixesha sijoyina Thixo othandekayo elibandla. Siyakumema ke sonini namnini ngelixesha sithi yongame ebomini bethu mdali wezulu nomhlaba. Thixo othandekayo usathana Nkosi uyasicinezela left right and center, dear Father. Sibiza kuwe ke mzali ngelixesha mzali onencebo sekhaya ezulwini sithi bonakala Thixo othandekayo nali bandla lakho mzali. Simema ubukho bakho Nkosi ngelixesha sisithi Nkosi sandisela ukholo sandisela ubulumko bokwenza Thixo okufanelekileyo phambi kobuso bakho. Bathethile abantwana abancinci sasanje Nkosi kwiSabbath school mdali wezulu nomhlaba besikhumbuza mdali wezulu nomhlaba iresponsibilities zethu
Thixo wethu othandekayo singamaKrestu besithi sinoxanduva Thixo wethu othandekayo lokwenza izinto zakwakho mdali wezulu nomhlaba sicela umoya wakho ingcwele ke Nkosi usincede mdali wezulu nomhlaba nali ibandla lakho Thixo wethu othandekayo sibizelwe Thixo othandekayo basizohlala kwezi zitulo sibizelwe Nkosi into yobana sihambe siyoba ilight out there dear Father siyakucela Thixo wethu othandekayo because Thixo wethu othandekayo sikwazi ukuzenza izinto ngokubana Nkosi uSathane uyasicinezela sizokumema ke Nkosi ngeli xesha sisithi vuselela izazela sisithi sivuselele Thixo wethu othandekayo nabo Nkosi bebesebelahla ithaweli Nkosi sicela ubatsalele qina ngakumbi kuwe mdali wezulu nomhlaba siyakumema ke Thixo wethu othandekayo naxa umntwana wakho Thixo othandekayo brother Mfengwana Nkosi ezawuthetha phambi kwebandla lakho Thixo wethu othandekayo nguye Nkosi omtyumbileyo Thixo wethu othandekayo kuba nabe ngumbhobho wokuhambisa indaba zakho ezilungileyo Thixo wethu othandekayo mncinci ke Nkosi uqhelile ukumsebenzisa kodwa siyazi ke Thixo othandekayo uqhelile kuma phambi kwakho Thixo othandekayo simema ubukho bakho ke bawo ngathi Nkosi othandekayo ungamrhanqa khona ukuze Thixo othandekayo lusuku koyika Thixo wethu othandekayo athethe ngafihlisi khona ukuze Thixo wethu othandekayo nosebelibele akwazi ukukhumbuzeka ngenxa yokuma kwakhe phambi kwethu mdali wezulu nomhlaba Thixo wethu othandekayo siyaleza Thixo wethu othandekayo uSister Lubamboya Nkosi naye Nkosi osibhexeshela lenkonzo sicela umoya wakho ingcwele mdali wezulu nomhlaba uhlale kuye naye mzali siyabulela ke Nkosi nango brother Faltein othe wasikhumbuza Thixo othandekayo kwicala lezishumi neminikelo mzali onencebo sekhaya ezulwini ngoba siyalibala inene mdali wezulu nomhlaba nam ke Nkosi unganilibali Thixo wethu othandekayo ndingumphathi weSabbath School ndingumntwana nam Thixo phambi kobuso bakho ndiyi-servant yakho Thixo wethu othandekayo ndingumzali Thixo wethu othandekayo ndicela umoya wakho ingcwele mdali wezulu nomhlaba as leaders of the church mzali onenceba uyayazi Nkosi uba akululanga Thixo wethu othandekayo bayilida kodwa sithembe wena ngokuthembakele sambese ke bawo ngokulungisa bakho usinike inkokhelo yakho kuyo yonke into esiyenzayo so that your name will be glorified siyathandaza ke Nkosi sicela ke Nkosi othandekayo usisikelele sonke Thixo othandekayo sihleli kwelibandla lakho dear Father usandisele ukholo usandisele ubulumko mdali wezulu nomhlaba usikhaphile njalo ezindleleni zakho zokulungisa umthandazo nomnqweno wami noNkosi nguYesu Kristu Nkosi yethu amen. Number 3-7.
northwest of the city, feed the flock with diligence. But again, I'm getting very resistant. The colors of this time, Continue by the end of the day. Amen. Phakathi kwami nobrother Paulden kukho ubrother Bengwane. Ngicela ngiyafakami. Lithini ibandla ngathi? Amen. Ndiyahlala phansi. Umuntu ozosenza ibandla abantwana uSister Bhuqa benzela phakame azingaphambili. After egqibe ibali, i-special items sokhamisa uShumayeli benzela naso. That the Lord called Samuel, and he answered, Here am I. And he ran unto Eli and said, Here am I, for thou callest me. And he said, I called not, lie down again. And he went and lay down. And the Lord called yet again, Samuel. And Samuel arose and went to Eli and said, Here am I, for thou didst call me. And he answered, I called not, my son, lie down again. Now Samuel did not yet know the Lord, neither was the word of the Lord yet revealed unto him.
And the Lord called Samuel again the third time. And he rose and went to Eli and said, Here am I, for thou didst call me. And Eli perceived that the Lord had called the child. Therefore Eli said unto Samuel, Go, lie down, and it shall be, if he call thee, that thou shalt say, Speak, Lord, for thy servant heareth. So Samuel went and lay down in his place. And the Lord came and stood and called as at other times, Samuel, Samuel. Then Samuel answered, Speak, for thy servant heareth. Was my secret in the college life, because I guess the first of February. Amen. So this is Samuel. Okay, you don't move the old one. But no time I yes. Okay, I can no, so yes, I'm telling you so. Njengoba silika ke elibali uSamuel uyolala afika uThixo amlise Samuel abaleke aye ku-Eli elathana ngezizana liphinde ngizwe lithi Samuel uzawuthini wena uzawubaleka kanye uzawuqoba ayi kutshele ngizwe kwesibili Laphinda lapho ilizwi again lithi Samuel ambona uyanyikinya inhloko kodwa Samuel wathina kwaphakama waphilela kuye u-Eli wathi makahlale phansi Eli wathi nobana ukuba uphinde weza wakubiza uze uthi here Lord uthi ithini yes speak Lord for your servant is listening. So which means that nathi singabantwana sizintoni servants zikaYesu Kristu singabasebenzi bakaYesu Kristu. uSamuel waqala mncinci ukumsebenzela uThixo. Ever since that night uThixo wathetha kubantu bakhe through ubani uSamuel. Yayibona lo so uthi ukuba nathi singabantwana funeke sisebenzile sisebenze uThixo sisebenza njani kwa uThixo okokuqala okay siphendule amen funeke sithandaze baluleke kakhulu yintoni enye into esiyayenza ukusebenzela uYesu Kristu amen ukufunda iBhayibhile kubalulekile iBhayibhile siqale sibane nesiqale sibane kubalulekile nokubana naxa umzali ekubiza ungagolozi ungafuna ukulimiza mama yayibona lanto uSamuel bayenzile yena lonto bangayenze lo into tuthiyo nathi singabantwana funeka sithini singagolozi kodwa sithini sitake ewe sithini sitake kasibizwe ukuthi yena mama kunani nenze ntoni sithini yabo but singaqondo ayikho so ke nathi ke singabantwana ke funeke sibe ngabantwana abathini abakwazi ukuxelela abanye abantwana uba uYesu uyamthanda uyamsebenzela uThixo ngolo hlobo ufike uthi uYesu
Sibe ngabantwana abathini abaxelela abanye abantwana ngoYesu Kristu. Yes, amen. Ngizawucela usivalele ngokuthandaza.
I would like to greet the church in the name of my soon coming Savior, Jesus Christ. Amen. Before we start with our engagement, I have heard that there have been a lot of things that the church has been going through. I would like to share this verse to each and every person affected. It comes from the book of Hebrews, chapter 10, verse 37. For yet a little while, and he that will come, and will not tarry. When Paul was writing here, he was writing to people who were actually losing sight of the hope of the gospel. But when he closes in this chapter, he says, for yet a little while. The song that was shared here that says, "'Tis so sweet to trust in Jesus," is a song that came after much pain and much tears. This man lost 2 chances of getting married. The first one is that she got drowned by water. The second one was stolen by a friend. This man fell into depression, and upon his mother's deathbed, he wrote something that says, "'Tis so sweet to trust in Jesus." So allow me to say, dear friends, that it is so sweet to trust in Jesus. Amen. Trust in him. Tembelani kuye niyazi yokuba uyakhulu. Yes. Phambi kobana ke singeneni kuncoko wethu namhlanje besinikwe i-topic. We were given a topic for today which was saying feed the flock with diligence. And let us consider our memory text for the day. I'm looking at the book of 1 Peter chapter 5. When I read from verse 1 to verse 5. The elders which are among you, I exhort, I, whom also an elder and a witness of the suffering of Christ, and also a partaker of the glory that shall be revealed. Feed the flock of God which is among you, taking the oversight thereof not by constraint but willingly. Not for filthy lucre, but of a ready mind. Neither as being lords over God's heritage, but being examples to the flock. And when the chief shepherd shall appear, ye shall receive a crown of glory that fadeth not away.
Likewise, ye younger, I think it's Masipeli Upper there's so many trouble standards. Father in heaven, I come before your throne, Father of mercy. I would like to ask that which we were speaking of together, may you please reveal it unto me that I may speak to your soul, to your flock, Father. I would like to ask that you may speak diligently and that, Father, I can speak comfortably to your children. My prayer and my plea is that you depart not away from me and you depart not away from us. I'd like to ask, Father, that you prepare our hearts that we may be changed and be like Christ. I pray in Jesus' mighty name. Amen. When you are looking at this book, you are looking at a writer. A writer who is writing to people who are facing many troubles in their time. And you would find that from verse 1 to verse 3 in chapter 1. He is writing to the Christian church that has been scattered abroad. But there's something interesting about chapter 5. He is giving instructions to the leaders. He is writing to elders whilst also being an elder. But he is telling them something that is interesting, that is feed the flock of God. There is something important in feeding the flock of God. There is also something important for God to use the imagery of the church as the flock. And the reason I want us to look at that is there may be a thought that may lead the children of God to forget. They may forget that they are the flock. They may forget that God appointed them over the flock. You know, when you find in the book of Ezekiel, chapter 34, God was actually telling them that I have appointed shepherds. But the problem with the shepherds is that they were feeding themselves. And this was written more than 400 years before Peter's time. So which means if it was said then, it is being said now. It means it is important. And the reason I want us to look at it from this lens, it's because the Savior also reiterated this message. Neither as being lords over God's heritage, but being ensamples to the flock. You also find the same Peter saying Christ is our example, that we should walk towards. Another thing he points out is that when the chief priest or the chief shepherd shall appear, he shall receive a crown of glory. There is also something important I want us to look at here. Is the writer himself. Allow me to say, when he was writing, he had a sure knowledge of what God would have wanted.
uThixo udinga ntoni emntwaneni wakhe. Surely he may have experienced a lot to reach this conclusion. Kumava kumele kuwo izolo nawo amphembelele ba abe nalentetho ayibhalayo kule ndawo. Allow me, friends, to invite you to look at the book of John, chapter 20. Ngifuna ke sikhobe kule ncwadi kaYohane ngamashumi mabini. Ngamashumi mabini anomvo. Yes. Well, now what you find from there is something interesting. Ufumana ke into enomdla xa sifika kwesahluko sikaJohane. Number one, when John is getting closer to concluding, Xa ezayisonga umpostoli uJohane incwadi yakhe. he speaks about the things that Christ had done after his resurrection. Uthetha ngezinto ezenziwe nguYesu emveni koba evukile. And almost as if he reaches the full stop, Okungathi ufikelela ekupheleni then chapter kwento. 21 comes in. Kungene ke sisahluko samashumi amabini anomvo. Number one, you find that these men, Uqwalasela uba ke la madoda they were out fishing. udibana nawo uYesu eyomlowa. It's a very long story. I don't want us to look at all the intricacies, but I'd like to share what I have learned. Ngifuna nje sabelane ngento engiyifundileyo kweli banga. Number one, Christ would usually show himself at times when they were expecting him. Ebebonakala uYesu Kristu kubo ngamaxesha ebebelindele ukumbona. You would see that in Luke chapter 2 verses 8 when the shepherds were there. Uyayibona le nto kwincwadi kaLuka esasahluko sesibini ngendima yesibhozo. You will also see him in Galilee and in Matthew 28 verses 16. Uyawudibana naye kakhulu uYesu ebonakala kubafundi bakhe apha kule ncwadi kaMateyu isahluko lishumi nesithandathu. But there's something important here. If you notice, here at verse, I think it's verse 2 or 3, Xa ufunda le ndima yesithathu okanye yesibini, you find that there were 7 people present at that time. udibana nabo uYesu besisixhenxe. There's something important that maybe we may miss. Ikhona mhlawumbi ke sinoba siyiphosile. According to that era, they were living under Justinian. Bebephila ke phantsi kolawulo lukaJustinian. And there's what we call Justinian's law. Ulawulo ke lukaJustinian yintetho esetyenziswayo yelo xesha. So in that time, in order for a person to be a perfect or to have perfect testimony, Khona ukuze umuntu abe nobungqina obugqibeleleyo. there had to be 7 witnesses. Ebedinga abantu abasixhenxe abazawungqinela intetho yabo. So these gentlemen are here, they are fishing, there are 7 of them. Amadoda lapha ayanoba asixhenxe. So John is writing about that which has happened, Ubhala ke ngento eyenzekileyo umpostoli uJohane. that there are also 7 witnesses. Namangqina akhoyo okunika ubungqina bento eyenzekileyo asixhenxe. Meaning it was a perfect testimony. Esilo ubungqina babo bibubungqina obugqibeleleyo. Second thing is this, last night they caught nothing. Zange bafumane into ngabo busuku. You know, when you go to the book of Luke chapter 5 verses 5, Xa uyakuncwadi kaLuka isahluko sesihlanu indima yesihlanu. when you are looking at when Jesus is telling them to fish, Xa uYesu bayalela uba mabaphose umnqathe. another similar thing is you'll find they were fishing all night and caught nothing. Nalapho babelobe ubusuku bonke abazuza nto. So Christ actually gave them an instruction. Wabanika umyalelo uYesu. And after they had caught the fish, Emveni koko babezuze iintlanzi ezininzi. he told them, follow me. Wathi kubo ndilandeleni. So in other words, the shepherd called the new shepherd, if you can put it in that way. Umalusi omkhulu ubiza aba balusi. And afterwards they followed him. Baze bona bamlandele. You can think of these gentlemen that their savior had died, now Baboregi. Aba bafo balahlekelwe umsindiso oye wafo wabethelelwe emnqamlezweni. Basifumana bekwindawo bengenanto yokwenza. However, they chose to do something instead of being idle. Bakhetha mababe nento abayenzayo noba bahlala bengenzi into. Another thing you can also look at this is there may have been something wrong in them going. Mhlawumbi khona into engalunganga ekuhambeni kwabo. Because in them fishing, they would have forgotten who told them, let's go and be fishers of men. Mhlawumbi kule nto
ukubuyela kwabo ekulobeni kakhona bebesebelibele bangubani obabizele ekulobeni abantu. Because one will think that they are trying to be self-sufficient. Bazama ngokukuzenzela ngokwabo bengakhange bafumane imiyalelo othi mabayokuloba. But friends, let me tell you something beautiful about this story. Kanti ngichazeleke into enhle ngelibali. Them catching nothing shows us the vanity of this world. Lento ngafumani into kwabo isichazela ubunyani belizwe. That the hand of the diligent may often return empty. Uba isandla sesifuthayo sakwazi ukuya silambathe. But providence Kodwa ungenelelo lukaThixo may also order that we catch nothing. ukuba nalo livume basibuye silambathe. That the draught of the fishes in the morning might reveal his power. Khona ukuze lento yenzekileyo izokwazi ukuthila amandla kaThixo. Indeed, disappointments which are grievous to us. Okunene izinto ezibuhlungu God zokuba izinto besinde bazenzele ezingenzeki. God has often designs that are very gracious. UThixo unenjongo zokuveza ubabalo ngapha kwazo. Another thing, friends, I'd like for us to look at is just 4 points on this one. Sawuqolasela nje izingongomana zine. Christ showed himself reasonably. uYesu uzibonakalisa kubo ngendlela eyamkelekileyo. Number one, at their greatest disappointment, he showed himself. Ngexesha abadaniswe ngalo uYesu uyazibonakalalisa kubo. The Bible says, weeping may endure for the night, iBhayibhile ke ithi singalila nje okomzuzwana but joy comes in the morning. kodwa xa kuqheka ukusa sikwayile. So in other words, our Savior will still reveal himself. Umsindisi wethu uzazibonakalalisa uthi. Another thing I want us to look at is this one. Esifuna sijongele He appeared to them in a different way. ubonakala kubo ngohlobo lahlukileyo. He appeared to them not walking on water, Akabonakali kwesihlandlo ehamba phezu kwamanzi. because being risen from the dead, he was not supposed to be with them as he was. Evuswe ekufeni bengamelanga ba ukunye nabo njengoko wayenabo. But standing upon the shore and waiting for them to make their way towards him. Ume enqwebeni elindele bona bathi xa behamba baye kuye. Allow me to park the bus here, Gani. Bandime nje komzuzwana kwendawo. Some of us Abanye bethu expect for Christ to show himself in the way that he showed himself before we were baptized. abanye bethu balindele ba uYesu azibonakalalise ngolaa hlobo wazibonakalalisa kubo phambi koba babhaptizwe. But we forget that Christ is already waiting for us on the other side. Kanti ba uYesu selesilindele kwelinye icala lonxweme. Christ had finished the work. uYesu ugqibile umsebenzi. He passed through the stormy sea, Uphumele kulwandle olubhudlayo. a sea of blood, Waphumela kulwandle legazi. to a safe and quiet shore. Esiya ngokunxweme oluzolileyo. The disciples were experiencing a foretaste of the end, Abafundi bangxamliswa into ezakwenzeka xa sifika ekupheleni kwehlabathi. because before they were supposed to start this journey, Ngexesha ngaphambi koba baqale olo hambo they were first supposed to see the Savior going through all of this, bekufuneka bambone umsindisi ephumela kwezinto. and they see him on a peaceful shore. Bambone ekunxweme oluzolileyo emveni koba ewugqibile umsebenzi It is wakhe. comforting for us, friends, to know that our Master is at a peaceful shore. Isinika lento intuthuzelo leyo yazi uba inkosi yethu ilinde enxwemeni oluzolileyo engasikhathazi. Still in verse 5 of chapter 21, Sisekule ndima yeshumi amashumi amabini nanye siqwalasela umqolo wesihlanu. then Jesus said unto them, Uthi ke uYesu kubo, children, bantwana, have ye any meat? ninayo na into yokudla? They answered him, no. Bamphendule bathi asinayo Nkosi. There's also another thing that is important in the wording that is used there. Kula magama awakhethileyo wasebenzisa umpostoli uJohane. The word children is actually used in the same wavelength as lads or buffet.
Eligama lisetshenziswa apha elithi bantwana selitolikile umshumayeli. Even in his exalted state, uYesu ekweyona moya yakhe iphakamileyo. he speaks with kindness and tenderness. Usebenzisa ulwimi abazaluqonda novelwano kubafundi bakhe. Secondly, Ngokwesibili, he invites his children to open their case before him. ubanika ithuba loba mabadlale baneke imeko yabo phambi kwakhe. And by the prayer of faith, make petitions known to him. iBhayibhile ke ithi ngomthandazo wokholo masizise izicelo zethu zaziwe nguye. There are many poor Ebaninzi abantu abangamahlwempu abasweleyo. who the rich should inquire, have ye any need? Apho abanento esandleni bekumele babuza kubo ba ninayo na into esiwa phansi kwempumu. Friends, you should go and visit the book of Ezekiel chapter 34. Ake siphinde siyindwendwele lencwadi kaEzekiyeli ngamashumi amathathu anesine xa sinethuba. What you find there is this: Into esiyifumana kwencwadi le Christ says, uthi uYesu I will judge the shepherds. uthi ndizabagweba abelusi. And he says, I will even judge the sheep, Uthi ndizawugweba nezimvu. the one that is fat and the one that is thin. Lo wondliwayo nalo wondlayo. Because the fat one would also push through the thin one. Ngoba lo unento yonke utyhala lungenanto. And what you see in God's kingdom is one important thing. Into esiyifumanayo kukumkani kaThixo ebalulekileyo inye. God hates when the poor are not looked at. Uthi kuyithile into engakanzwa kwamahlwempu abantu abanezinto. You know, when you look at the state of the church, Xa ujonga into yebandla, you would look at the time before, ujonge apho lisuka khona izolo. that when visitors would come, they would be kept. Xa kufika amandwendwe ebengasoze aphume ebandleni kwemntu ungawajonganga. That when that brother who wears that same suit every Sabbath, Laa mzalwane ungenampahla itshintshayo unxiba impahla enye isabatha nesabatha. and then the elder's wife would be like, "Dear, now I suit." Unkosikazi kamdala beyawuthi kumyeni wakhe umqwalasele lo mfana basoloko enxibele esuti. And you would also see that the children of God, they would wear those long draping clothes, Abantwana bakaThixo bebenxibe ezo mpahla zinde. modest in apparel. Bekhangeleka aba bantu bengazibezanga apha ngokwesinxibo. How the world is walking with the church. Ingumdla into yoba ihlabathi namhlanje lihamba kunye nebandla likaThixo. That the sermons that are being preached would please us, Neentshumayelo ke sezishunyayelwa kufuneka zenelise thina. compromising the truth for emotions, Zinyathelele phantsi inyaniso ngoba kufuneka konyeliswe imizwa yethu. seeing that we sing to glorify ourselves and our Creator. Ngoku nozuko eli xa silucula sifuna ulithabathela kuthi ndaweni yoba silinyusele kumdali wethu. Leading on our own accord, and it's not having God as our head. Neenkokheli zebandla zikhokela ngokokuthanda kwazo zingakhokelwa nguYesu. If we say Christ is our example, Uba sithi uYesu ngumzekelo wethu, then we should be looking at Him all the time. ngalo lonke ixesha lokuhamba kwethu kubomi bethu bobuKristu masiqwalasele sigqalisele kuye. That's why you find Paul in Hebrews chapter 12 verses 2 and 3. He says, let us fix our eyes on Jesus, Uthi ke sise amehlo ethu uYesu Kristu imbali the author and perfecter of our faith, nomgqibelelisi wokholo lwethu. who for the joy set before Him endured the cross, Othe ngenxa yovuyo olalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo. scorning its shame, and sat down at the right hand of God. Ngenxa yeso sizathu ngokuhleli ngasekunene kukayise. Consider Him who endured such Msaleni opposition lowo uthe wanyamezela ukungcikivwa okungaka. from sinful men, so that you will not grow weary and lose heart. Ekwabini khona ukuze nina lingalahli ithemba nethemba. And that Christ trusted on God the Father. Lo Yesu sithetha ngaye wayethembe uyise osemazulwini. That's why you see Him when He
Psalm chapter 22 saying, oh my God, why hast thou forsaken Yile nto me? sibhekala kwincwadi endumiso esithi Thixo wam, Thixo wam, Thixo wam undishiya ngani na? And that's why as he is dying, Psalm 23 speaks about that. Yile nto indumiso amashumi amabini anesithathu isixelela ngamava ukufa kwakhe. And he says, though I walk Athi noba ndihamba emfuleni through the valley of the shadow of death, wethunzi lokufa I will fear no evil. Thou art andinokuyika with me. bubi ngoba wena unami. That was Christ's prayer to the Father. Ngumthandazo kaYesu lo ethetha noyise. Now let's go back to chapter 21. Sibuyela kule ndima ebesiyiphethe siyicubungula kaJohane. In verse 6, Kulo mqondo wesithandathu Christ shows himself with an instance of his power. uzibonakalisa ke kubo enamandla ebonakalisa amandla akhe. He says, cast the net in the place where you will find fish. Uthi phosani umnatha kwelcala ndilenga kulo elizawuthi nizuze khona inhlanzi. And then when you find the book Desire of Ages, when Ellen White speaks on this, she says, when Christ was saying that, Xa uYesu wayethetha loo nto he was saying that, cast out your net in the side where I am. uthi phosani umnatha kwelcala ndilenga kulo. In other words, they had to cast the net with faith, Xa kufuneka lo mnatha bawuphose ngokholo. and their obedience led to success. Le nto kuthobela kwabo yabanika impumelelo. Remember, he asked, lads, have you anything to eat? Ubabuzile uba bafethu nina into kudla. And they said no. Bathi bona sinayo. And that no can be a thing to close the conversation. Le nto kuthi asinayo yayithetha uba mayiphele intloko yethu apha. However, they still listened to that very same person. They said no. Baphulaphula lo ebebethe kuye asinayo. The book of Proverbs, chapter 19, verses 20. Ncwadi yemizekeliso umqolo isahluko lishumi elinesithoba umqolo wamashumi amabini. Eat ngesixhosa. Live icebo ulwamkele uqeqesho ukuze ulumke ngexesheni izayo. Sometimes God will speak Ngamanye amaxesha uThixo uyathetha through other people ethetha ngabanye abantu for you to heed the warning and to be wise. uzoliva isilumkiso ulumke. There is nothing lost by observing Christ's orders. Akukho nto uzawulahlekelwa yiyo xa uphulaphula imiyalelo kaYesu. Now verse 7. Umqolo wesixhenxe. When John saw that it was Christ, he shared his knowledge to that. Okay, when John saw that it was Christ, he shared his knowledge. Uthekela ukuba nguKristu wasabela ulwazi lakhe. He even told Peter, Wathazela noPetros. here's something important here. Those that know Christ should endeavor to bring people to Christ. Abantu abamaziyo uKristu mabazame uba abanye abantu abangamaziyo babazise ngoKristu. That's why, because when you're looking at this, that very same Peter is the one who denied Christ. Lo Petros esithetha ngayo lo wakhanyela uYesu. And John knew that telling this one will give him an opportunity to be acquainted with the Savior. Into yokumthazela yayizawumenza uba azane nomsindisi. In other words, feeding the flock diligently requires of you to tell others of Christ. Le nto kondla umhlambi kaThixo wokukhuthala ithi thina masiyowuchazela abanye abantu ngoKristu. Even within the church, Nabanye abalapha enkonzweni masingabayeki ubachazela ngoKristu. that even when they stray away, Khona ukuze xa bethe baphambili they may be pointed to Him. bazokwazi ukolathiswa kuye. In other words, friends, it is important for you to give others to Christ Kuhle ukuba abanye abantu sibanike uYesu Kristu. with prayers of diligence Ngemithandazo yokukhuthala. and with also having a loving heart. Nenhliziyo ebathandayo abantu. You know, when Peter heard that it is the Savior, Uthe uPetros awuba umsindisi. he dressed himself, Wazinqamanqe umkhosi kaThixo. for he was naked. Ngoba udibana nenkosi yakhe enganxibanga. In other words, you need to also recognize in whose presence you are in. Ngamanye amaxesha masizazi basiphambi kobuso bukaBaba. That we dress ourselves before God. Uba siyanxiba sambathe phambi koThixo. Secondly, Peter hastened to the shore
wakhawuleza uPetros ubheke enxwemeni He jumped into the water and went. akalike ndanomkhombe kuyofika enxwemeni wafika wangena emanzini waya Let kuYesu us take an application in this point. asithathe into enosinceda kweli Others in the church are the ones who will go even further than you could. abanye abalapha ebandleni bangahamba umgama omde kunomgama unohamba But let's look at the others. They also reached the shore. kodwa nabanye nabo bafika enxwemeni apho uYesu wayekhona. So in other words, you may not be a preacher, Ungangabi ngomshumayeli but you may be a teacher. kodwa ungakwazi ukufundisa. Lead others to the shore. Okufaneleyo ngesakhono usinikiweyo khokhelela abantu enxwemeni kuYesu Kristu. That is the most important thing. Yeyona nto ibalulekileyo leyo. Another thing we find from this is they find fire and food. Bathi befika enxwemeni bafika sekukho umlilo obasiweyo kukho nokutya. You know what amazes me is they are not questioning this. Ababuzi sizathu kuYesu bakuphezulu. Remember Elijah, Wasimkhumbula kumprofeti uEliya that he also was provided for by God naye wanikwa ukutya nguThixo in a miraculous way. ngendlela engumangalisi. And what would stop Christ from doing that to his children? Yintoni ibinomthintela uYesu angayenzile beyenzela abantwana bakhe? Remember, he called them to be fishers of men, Ubabizile uba babe ngabalobi babantu. and they may have been wet from being in the sea. Aba bantu senokwenzeka babe manzi coco ngenxa yoba bebeselwandle. But he provided them fire that they may be warm, Wabanika umlilo khona ukuze bafumane ukufudumala nokushushu. and also bread for them Wabanika to eat. isonka khona ukuze batye. In other words, in this journey of feeding the flock diligently, Kolu hambo lokondla umhlambi ngokukhuthala. Christ will also feed you. uYesu uzakondla. The problem we have is that we want to feed ourselves before Christ feeds us. Ingxaki esinayo sifuna ukuzondla singalindi kondliwa nguYesu. And the problem starts in you doing that. Ingxaki iqala Because once you feed yourself with the flock's food, uqalisa uzondla ngokutya okulungiselelwe umhlambi. then you will have a problem with God. Uzaba nengxaki noThixo ekugqibeleni. In other words, friends, when they received all of this, Christ told them to bring more fish. Emveni koba ebanike zonke ezi zinto wathi uYesu izani ezininzi. The reason for that is very important also. Ibalulekile loo nto. He tells them that I am the one who called you, Ndim onibizileyo. and I will be the one who will take care of you. Ndim ozawujonga zonke iintswelo zenu. That even when you are going through this journey, I will be there. Naxa nihambo lahambo ndizaba khona ndizaba secaleni kwenu. That you can taste the peaceful shore. Kodwa ukuze nani nibe namava enzolo efumaneke That is enxwemeni. why I believe also the Sabbath rest is important. Nokuphumla okungesabatha kubalulekile. Because in Isaiah 66 we find that even in heaven we will be resting from Sabbath to Sabbath. Naxa sifike kukumkani sakuphumla ukusuka kwenye isabatha sise kwenye isabatha. That which is inward will be outward. Leli ngaphakathi iyabonakaliswa ngaphandle. Which means you need to also constantly look at yourself and your heart. Hlala ngalo lonke ixesha uzijongile wena nenhliziyo yakho. You know, it's very important that Christ did this, because I am thinking that, okay, I'm thinking that maybe Christ would have been very wrong. Maybe Christ will shout up with that you. Mhlawumbi yayizaba into yoba uYesu Kristu simviphakamisa ilizwi enkatyini. I want you to look at his tent. Ndifuna nimbone uYesu Kristu indlela ezenza ngayo izinto. He first dines with them. Uqala And then immediately thereafter, he looks at the crux of the matter. ajonge ke ngokumongo lo ungundoqo kufuneka kujongene naye. Then he deliberates, he looks at Peter. Aqwalasele umpostile uPetros And then he says to him, athi kuye. and I'm reading here from verse 12. Iqwalasela lamqolo weshumi lesibini. Jesus had asked him, Simon Peter, Uyambiza kanti Simon Petros. son of Jonas, lovest thou me more than these? Ingaba uyandithanda na ngaphezu kwapha? Yea, Lord, thou knowest that I love thee. Athi uPetros ewe Nkosi ndiyakuthanda uyayazi. He said unto him, feed my lambs. Athi kuye yondla izimvu. I want us to look at
at the importance of the question. Because Christ overlaid this question with many layers. You remember also the book of Matthew 26. Peter said, though all may be offended, yet I will not leave you. But 3 times, and he denied Christ. So, in other words, Christ wanted to show the problem that Peter had previously. Christ also wanted to solve the problem that these ones were having at the back of their minds. Remember also when you look at patriarchs and prophets, it's something that the devil likes to do. That when once you make a mistake, he tells you Christ will not forgive you. And even the angels, they heard from him. The ones that the 1/3 young. He said to them that you will never get back to that position you are in. So Christ was actually fixing that. So he says, Simon, son of Jonas. And endearment to show that I still love you. To show the others that this one is still a part of the second. Now let's look at Peter. He had to give evidence of repentance. Without even his sin, though repented of it, might have destroyed the influence of Christ. That's why even at the church, when someone continues doing wrong, that when we sit down, we still see his sin. But the Savior gave him confidence to gain. To remove the reproach he had on the gospel. And to gain his brothers. I am here to say, friends, that you can still leave your sin and Christ will help you. Christ will give you the gift of repentance. You need to heed that and continue with him. You usually hear people why is it that now he is holier than thou? It is because Christ is working in you. Now, there's something important here. The gospel makes no compromise of sin. That's why you even look at Leviticus chapter 16 and you are looking at the sanctuary. You find that there is an end of sin. Yes. So in other words, you can't be in the middle and still think you will enter heaven. Another thing is this, the question to Peter, though it offended, it showed what was in Peter's heart.